Welcome back to the YouTube channel Malawi and Cameras. Abandoned by Facebook. Anyway, guys, Capital FM Malawi. Akuti palenkhani hapa. Akuti bungwe lomenyera ufulu wa anthu la Human Rights Defenders Coalition HRDC la dzudzula boma la Malawi kamba kovotera kuti dziko la Israel lichotse asilikali ake mdziko la Palestine pamene maiko ambiri pa dziko lapansi anasankha zotsutsana ndi izi. Kalata yomwe bungweli latulutsa ndipo yasayinidwa ndi akuluakulu awo Kelvin Chirwa and Gift Trappins yati zomwe boma la Malawi lachitazi ndi zokhumudwitsa kwambiri ndipo apempha boma kuti liganizirenso mozama. HRDC yati pamene maiko akulimbikitsa mtendere komanso kuteteza ufulu wachibadwidwe, dziko la Malawi silimayenera kuyikira kumbuyo maiko omwe akuphwanya ufulu wa anthu ndi kuti anthu aku Palestina nawonso ali ndi ufulu okhala ndi moyo monga munthu aliyense. Maiko 124 anasankha kuti dziko la Israel lichotse asilikali ake kudelali ndipo ochepa chabe kuphatikizapo Amalawi anasankha zotsutsana ndi ganizoli. CFM News, Capital FM Malawi. Anyway, guys, nkhani ndimeneyi. Thank you so much HRDC. Yeah, indithu I don't know ngati sindudziwa katika video yanga chimunaonera zolija komabe izizi guys ndezi wenera kuchita. Ndipo if Amalawi sitikusapota nawo zinthu ngati zimene zizi. Amalawi tikufuna ndithu mtendere kwina kuli konseko. Ndiye guys, nkhani ndimene ndithu HRDC ndithu nayonso yalembera kalata boma kuti yayi ganizo limene achita povotera mbali nayo potsutsana ndi ganizo loti asilikali achoke kukoko Amalawi kapena kuti boma limene silinachite bwino. Ndiye guys, nkhani ndimene ndithu. Thank you so much guys kachikena HRDC ndithu ambuye mulungu ndithu akudalitseni kwambiri guys. Malawi Cameras, like, share, subscribe and comment section. Bye.